Esta parte la última vez me costó un buen subirla. Ahorita ya la pasé de un jalón. Ahora viene esta curva y esta subida. Hice lo mismo. Sí. Logré subir ahora sí.
Qué chingón. Ok, probablemente de subida cueste un poco. Va a costar un chingo de subida. Y vámonos. Sí. Sí, sí, sí. ¿Ya ubicaste dónde salimos? Sí, pues ya es la calle.